O, nagrywa? Nagrywa. Sorry, za co chwilę coś rzucam i nie macie spokoju od powiadomień, ale kurde! Chciałem tylko powiedzieć i nawet pokazać, że zainstaluję Mr. Hop 2, ale na razie nie będziemy w niego grać. Najpierw przejdziemy Toyboxa, bo to jest łatwe, a potem przejdziemy do trudnego poziomu. Ja kiedyś to miałem na moim starym tablecie, ale on się popsuł i wszystko zostało odinstalowane, bo coś by się tam zepsuł czy coś. Ja właśnie instaluję. HD. Nie, ja wolę pikselkowe. Dobra, pa!